evit ober evit ar staj, hein, setu. Ya. Ha moi 'vo moaien ziskouez an dud penaos Penaos e treiñ e treiñ al loar tro-dro da tro-dro da d'an douar quoi. Ya, ya, ya. Bon, rien zo graet neuze. En vo graet dija, bon, da gentañ. Maketenn-se ivez. Ya. Ma vo moaien da zeskiñ d'ar re yaouank penaos al loar eo an loarell vrasañ deus koskoriad an heol, hein, heñvel he blanedenn quoi. Dam Titan ben zo bihan-tre, met he bladenn zo, zo bras, hein, o ramzel quoi. Ya, ya. Salut deoc'h Dominique, me sens prest de vont d'al loar bremañ. Da gentañ ma peus c'hoant petra eo al loar? Al loar zo o loarell, o satellit deus, deus an douar. Bras eo al loar, an douar zo, zo pevar gwech Brasoc'h. brasoc'h. Hag benn mamm war al loar e vez kin gwell memes fas ato de al loar. Ya. Na zo drôle. Ya, ha dam betra. Ba nous zo ker, hein. Dam al loar ra rel tro tro-dro d'an douar. Ha hel tro zo anvet o loriad. Ar loriad-se vez graet e nav devezh war-ugent. Hag met tro ra al loar war e-unan pad nav devezh war-ugent. Gant memes amzer, setu vez gwell ken ha memes fas deus al loar nemetken. Yeah. Yeah. Ha soñj 'peus matre petra 'no soñjet an dud 'benn vaet an Amerikaned war al loar? Ba spontus quoi. Me 'meus soñj em takoz asambl ganeomp ba gêr hag me soñj 'meus klevet anezhañ lâr me ar re zo saout. A-raok raok ar gefridi Apollo, hein, ar re zo saout, morse yafemp ar loar. Morse, mais ar re zo tud saout. Hag dispign arn vindra, dra zo terp, terp, terp. Bon, parce que change ar re-se va tont deus a Breizh, hein. Tost war Breizh c'hoazh deus de, ba, ba, o, o soñj, quoi, hein, o soñjoù. Hag en igent ha tout, no kaset tud war ar loar, hein, no valeet war ar loar, va bet Apollo 11. Da mare-se, ba, oan ken o mous, hein, nav vloaz, hag miz, miz Gouere, justement, 99 49, me va da mare-se ba, ba o pezh e galleg colonie, hein, ba, ba Loctudi. An dud gour va tro-dro domp, no lâr deomp, deus, enfin, deus nozvezh, ar re neus c'hoant da wel Apollo ba, n'o ken lâret, a vin bet divunet pad vi mont da welet, quoi. Neil Armstrong is climbing down. You can see them on the left-hand side of your screen. These are the first steps, of course, that Neil will make, gets on the surface. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Setu vannet de Vendra, ah me, me va bet souezhet quoi, me va bet spontus quoi, va gant va de Vendra quoi. Ken ken mo van deuet da gêr, mo lardra de ma zud, petra 'peus graet pa da pa da pa da colonie quoi. Pas kalz dra, met gwelet 'm eus Apollo quoi. Ha dra va chomet ganin pad a zo chomet c'hoazh. Dra zo chom staget ba ma fenn hag ya ket kuit raok me eo ban toull gant dra quoi. C'hwi 'oa pezh zo bet dastumet war al loar kalz mein. Hein, ouzhpenn 400 kilo mein zo deuet war an dro war an douar deus al loar. 10% deus, deus ar mein-se zo bet analizet hag ez zo bet kaet warne danvezioù justement tont deus, deus an douar. A-wechoù zo goulennoù diwar-benn ya krouidigezh al loar. Bremañ ar martezeadenn gwirheñvel eo an douar a oa yaouank-tre. Zo bet stokadenn bras etre an douar, an douar kentañ, hag ur c'horfegor a zo bet anvet Theia, hag a oa ement war-dro hini Meurzh. Gant ar stokadenn-se danvez an div c'horfegor eus strinket. War-lerc'h eo an div c'halan houarn a zo en em mesket, peogwir e oant pounneroc'h eget traoù all, hag an danvezioù all zo kouezhet en-dro war an douar nevez. Hag un tamm deus an danvez n'eo ket kouezhet, n'eus graet un dro a-benn ar fin, en em fetisat amzer hag amzer, ha setu eo bet krouet al loar. Sañset bremañ e vezo ur martezeadenn a lâr e teufe an dour deus an douar, deus ar stokadenn-se. Setu e oa kalz dour barzh Theia, setu an daou asambles neus graet e vefe dour war an douar. An dour zo a-bouez evel-just evit krouidigezh ar vuhez. Setu perak gouzout deus pelec'h e teu an dour eo un dra pouezus-tre. Penn-kentañ-tre deus krouidigezh al loar e oa al loar tost-tre deus an douar e oa mareoù kreñv-tre. N'eus lakaet an douar da dommañ ha da chom tomm a-walc'h evit ma vefe buhez marteze. Gant ar Gelted en deiziataer kozh, ar mizvezh a vefe kroget gantañ d'ar fervet de eus al loar. Hag an devezh a oa krog gantañ da kuzh-heol. E weler e krog an tout an traoù gant an deñvalijenn. Pa setu benn va just a-walc'h al loar o sevel. Da lavaret eo al loar eo e penn-kentañ tout. Peogwir eo e a zigor dorioù an amzer. Ha n'eo ket drol là 'vije graet un doueez deus a deus al loar gwechall peogwir e oa galloud ganti memestra. E gouezeleg e vije anvet al loar memestra giz ur gazeg wenn. Ar ger-se, leir, a zo tost deus ar deus ar ger brezhoneg loar. Da lavaret eo, al loar a vefe ur gazeg. Ar gazeg wenn a hag an doueez ar strujusted, dreist-holl en droveni, a zo digeriñ dor ar peurbadelezh, ar beurbadelezh peogwir emeur o c'hortoz ur c'herlc'h all hag pa vez graet an droveni e kemer etoù ur c'hoant da vevañ e-pad c'hwec'h vloaz da vihanañ. Da'm soñj, al loar a zo giz ur vamm, 'benn ar fin, giz ur vamm. Ma vez lakaet al loar e penn-kentañ an amzer e vez lakaet ar vaouez e penn-kentañ ar vuhez. Al liamm-se etre ar maouezed hag al loar a zo anat dre ma vez ben, e vez tost devizioù ur vaouez deus kelc'h al loar. D'al loar, mont a ra war gresk, war zigresk, da lavaret eo e fiñv, evel ar c'houlzoù amzer. Hag dre forzh gwelet al loar dindan ur stumm e ouezer e peseurt mare emaomp. Pezh an heol ne ra ket, chom a ra atao ront, atao memes memes hini kwa. Et al loar a zo un dra bennak a zo vevañ kwa. Setu da'm soñj eo anat e c'heller kontañ an amzer pe pe klas divinoù d'an amzer deus stummoù al loar. Am benveg. Pounner eo. Hein? Pounner eo. Ma ton. Ma ya. Tri zo amañ, un zo amañ. Tri Setu. Me meus tri atav. Gwell nei E figru. Setu lagner war, war, war a loar. War a loar. War a loar. Mont a rez rebun? Non, Non, allez, non. d'am tro. Lak ar pik ba c'hreiz, ar c'hreiz deus a... Ya. Ya. Kavet peus, ba. Ah, matrei. Bon, oh. Don a re. Allez. Ah, setu. Désiré e hano. Alors voilà. Deux dendro. Allez. Ya, met n'out ket mi war warnañ. Ket. E setu da klas. Pe sa phase ne, Arthur. Ba, neuze, se zo... Penaos ve, ve goet vi gout pe sa, pe sa phase ne. Ba, dija ar stumm. Ah, ya, un dra aes da- Un dra aes da, da vout. Ur am zo moien d'ober o P ma peus c'hoant, ga, peus ken lak o varen, lak ra o P vi premier quartier. Mais neuze, petra eo ar moyen, enfin, mémotechnique evit dernier. Ben D, a harter zo a mosse. Ha peus ken lak o varen a mosse. Ar dra ra o D. O D bihan, hein, n'eo ket o D vras. Ah. Me zo, me zo an douar. Me zo a loar. Setu ma, ma neol, ba o ken. Ya. Setu an evel an itra. Ya. An a loar neve. A loar neve. An dro va mehan, Ober ar an ur ar tro. ur ar tro vi a loar. Vraiment, e loar an hanter-loar ar gresk. Ya. Setu. Setu ar a velon ken un tamm deus a loar. Ya. Hein, Nant a deus a, un tammit deus a, deus a loar. Setu un dro all. Setu, un dro all. Me ur ar dro, setu. A kwe ur ar dro. Voilà. Me zo amañ e setu e a loar gant. Ya, a setu me velo a loar splann, hein, loar gant, hag ma neol, justement, face, face da loar. Ya. Eo an noz evidout. E ar noz evit, evit an dud va, Ya. war an douar. Ya. Ya. Setu hanter-loar an digresk. Ya. Setu velon penaos Nant a deus a loar, ma peus c'hoant. Hein, setu ma mitten, ma de, tourne quoi, war, war an douar. Hag e ur ar tro all. Hag an loar nevez en dro. Ma labour ba a jardin a zo aozet hervez deziater a loar e vez dibabet peseurt labour vo gret. E eo e mat vid an delioù, a ben ar oa eo mat vid ar frouez. A ben ar oa vo adet fa o braz ganin hag ivez piz bihan. Pa oan o gounit legumaj, dija moa, moa merket e oa gwelloc'h vit kaout legumaj brao a saourus ivez, quoi. Se zo skiant prenet, hein. Daou eo ada pa vez a loar war e zisken. Ada pe an oignon, chalotez, memes pennoù salad, lettuce a tout pep seurt, hein. Se zo reolenn dre vras, hein. Hag mod-se e vez graet tout an traoù, ma vez hen, quoi. Se a blij din ivez, pe hag de cheñch, mod-se e vez graet ma'z e vez, bemdez. Wechoù dizon, Jean, meus, meus c'hoant d'ober buan, hag, ah. Mais bon. Wechoù ya mat me meus tra, hein. Se zo un reolenn, se zo, dre vras eo gwelloc'h. Met wechoù, ne ket strik, quoi. Ouais, ar bloaz paset faziet moa war deveiz an at, moa ket sellet piz ou an, de, an, devez, an deziater, hag ar tout ar pour a zo et war an uhel, hag deut da vez a kalet, setu fin mizeoz oa daoudin tro a tout da lakaat bar skornerez peotramant ne vefe mui deus outo, quoi. Enfin, vefe ket tu da zebriñ anezho kwa. Me gav din eo skiantel, met n'eo ket bet studiet da pizh. Setu, setu tout, hein, met skiantel eo, sur. Hag ur soñj mat 'm eus un nozvezh me oa 'ba ar gêr hag deus taol 'm eus gwelet er-maez ur pezh mell gouloù kwa. Ha me di oh marteze ez eus tan deus un tu all kwa. Hag un nebeud amzer daou deiz 'm eus gwelet al loar o sevel diouzh an douar. Mais spontus kement a gouloù hag ati quoi. Hein. Mais jamais 'moa 'moa gwelet al loar ken brav quoi. Bonjour. Bonjour. Vous connaissez la boutique déjà? Du tout, je ne connais pas la boutique et je suis émerveillée. Les couleurs qu'il y a là, elles sont naturelles? Oui, les couleurs sont absolument naturelles. La lune, ça me permet d'avoir de la lumière, c'est mon flash, qui va me permettre de bleuir le ciel. Ça surprend parce qu'on ne le voit pas, mais de même que le soleil rend le ciel bleu, la lune rend le La ciel lune bleu en aussi, pleine nuit. d'accord. Et donc ce ciel bleu va pouvoir créer le contraste. Et raisonnant par l'absurde, si ça c'était le soleil ici, ça poserait un problème parce qu'il y aurait un soleil en trop et il y aurait surtout des étoiles en trop. Donc il s'agit ici de la lune, de Concarneau, des étoiles, et on voit au loin Trévignon, des îles, des choses comme ça. Et quand la lune est suffisamment haute comme ici, sa lumière blanche va éclairer les nuages, comme elle avait ici éclairé dans mon dos, elle avait éclairé la place de Locronan. An dud gwechall a noe aon da vare da noz, e pegen dud a grede e-barzh nerzhioù dreistdouarel, nerzhioù ar bedal, ha pa yez da vare da noz, ha pa vez loar-gant da skouer, an traoù deus ar pemdez a zo distreset un tamm, peogwir ar gouloù zo disheñvel. N'eo ket gouloù an heol a vez gwell, met gouloù al loar. E c'haop lavar, pa vez distreset tout ar pezh a zo en-dro dit, a-wechoù e koll en o hent. Setu e oant karboulet, hag e plan e vez lavar lutinet. Lutinet a zo gwall sklaer, da lavaret eo kouriket pe lutinet a zeu da bakañ ac'hanout. Giz ma vez paket ar pokez den, hag aze e vez kollet gantañ petra ma n'ez skiant vat, ha mechañs ne vo ket lammet digantañ e vuhez, quoi. Gant piv gant ar kanerezed noz, da'm soñj ul liamm hag a zo aes da gompren e brezhoneg etre al loar gann, da lavaret eo ul loar leun met kan, kan a zo giz gwenn, gwenn lufr, gwenn, gwenn gant ar sklêrijenn, hag kanerezed noz, da lavaret eo ar re a zo vont da gan gwenn al liserioù aze, ar ganerez a vez liammet en enni koulz an dour, al liv gwenn hag ar vuhez. Al loar hag an dour a vez liammet alies-tre e-barzh eus faltazi an dud. Ya, loar-gann, ni zo ober, o soñj ober ur staj diwar-benn al loar. Ya. Penaos al liamm zo etre an douar hag al loar. Ah bah tiens, c'est le tabac, Christian. Petra ez eo? C'est le tabac. Ah bah ya, istr. Istr, setu rez. Setu amañ zo unan. Ya, ba zo an beun, ba Hag an zo daou. div pe da. Mais vachoù zo lant lant. Mais zo liamm etre an istr hag hag al loar? Ah ya, rest istr, giz sterden mour ha giz kistin mour, bav kan loar, bav an nevez amzer, ma tamm vachoù bav non, mais c'est tout nevez amzer, avril à peu près, hein. Hen raouioù. Hen raouioù, ma me a matrez ma sklêrac'h dour, ma sklêrac'h memes pa nouz, seto nicht zo un tad a zo mamm, seto hen zo ka oa, moia vi daou milion uioù bein, bein, bein. Pa vez an mor bras e neuze ez a en pelloc'h. Ba ya mor bras hag ba va kan loar, enfin loar gant, ma me ma skler ar sur ban dour, set o hen wer la ba az na fai ur ouviou. Daou vilion ui zo berz zo et kuit chom kin matrez dek pe kan per. Pe sa han on a la pousse da, Jean-Yves? Sourouhanet. Sourouhanet. Ya. Ar ve ato war ar veven etre ar mour hag an drezen. Ai ve ar bouet evito. Ya, ya. Ja, ben set tos deut ai. Ket pal mio, hein. Eus de ramtrouz un tamm Ya, mais pezagon e chom difif. Ya. Pa ve antre ar mour o vont igelor e esor deo, evel on ar bouet o ton varvel tamm a tamm, a goudeze pa teu endro a l'anno e profiton nuet deus ar marese vid mont deus iskuza mestra klas bouet a zo skuizus. Ya. An alon ket chom pandi na pan noz da glas bouet. Setu pez a ra daou vare mestra a bouez deo da gao bouet. Setu a la bousa da war deus roud al loar, ma yeah. Hag an dra zo giz ur sort rolaj diabarz, hein, giz velaret. An horolaj diabarz, met dres dreiz un strat. In n'allon ket len ar journal. Non, non. Sant a reont traoù deus an natur, hag al lusk al loar evito a zo o lusk dio ue evit n'em vaga. Yeah, vichon beo. Vichon beo. Yeah. Bon, te war e ve lusket ar mour ue gant ar mareoù hag ar mareoù gant lusk al loar. Evel just, ya, ya, tout dra zo liammet. Setu penaos ya mareoù. Deden anur zo etre al loar hag an douar. Krohon an douar ni distum. A mareoù te deus nahas. A houblat loar douar ne troe ket bar c'hreiz an douar, met tost deus krohon an douar. A nerzh centrifugel, a digas d'an douar, nerzh a vet distum ar c'hrohon ivez, hag evel just a mor. Setu ar ema a mare kenta, izelvor. C'hoer war-lerc'h an douar neus troet. Setu ama nuelvor. Mais c'hoer war-lerc'h zo mare all. Hein? A penaos teu a mare se, dam d'an nerzh war skuilh, giz velard, an nerzh centrifugel, ma peus ron, deus a houblat, loar, douar, tro-dro d'an heol. Hag wechoù ve mareoù gwasoc'h an tammig, dam d'an heol. Ma va reont al loar, an douar, na an heol. Ar an amzerioù zo liammet gant al loar, pegur kempoueza a ra a loar ael an douar. A ra ur c'horn tri warn-ugent derez ouzh an ekliptik hag an ALC a chom stabil. Ma vije ket bet al loar, e vije bet o vrañsigell a mur, hag vije bet diaes evit ar vuhez kregi, vije ket bet ran amzerioù reizh, hag vije bet diaes evit ganedigezh ar vuhez give evit e kresk pad an amzerioù. A pez a velon n'eo ket dres an anter etre a loar gornek a an anter loar. E esoc'h eo da velet torresenado a loar, hag ar c'haterioù, pa vez gouloù an heol o tont deus ar gostez, skedoù a kraterioù, skedoù a meneioù a zo merket mur kalz braouar da velet. Mor an enkadenn, mor a frouezhadenn, mor an hektar, ivez un tamm bras deus mor ar sioulder. Madame Jonge evelon lec'h ma diskennet Apollo 11. E kichen zo tri rater, a zo anvet Théophile, Cyril ha Catherine. Ha ma a c'hater Kopernik, an deus an hini bravoc'h war al loar. A skeud war al loar a ya founs hed honneur, cheñch a ran traoù. Setu vi tres rinkalak a merkou. Neus ket voen de jom de c'hoari hag ar c'haen drazo tammit ivez vi dal soñj tammit deus pezh mom ivez. A liamm etrezomp, etre an douar, entre an dud hag al loar, quoi. Rosmonodo ne soñj deus an douar de vel nei ken bihan-tre daoue justement dal soñj ar ma vue, quoi. Hag daoue dom ben ho an dra bennaket vi non pas loskenei mont da gaol, quoi. Mem eus gwelet kalz skeudennoù deus an douar tennet deus ar c'hapsulenn Apollo. Sao douar, ma peus an lave war an douar sao eol, me am sao douar, quoi. Met tra zo brav-tre, quoi, de vel, quoi. Tra zo brav-tre, setu... Enfin, non ket gwez lardoc'h, mais sur war e on dra iskis, iskis-tre, quoi, dreist-ordinal, quoi. Dreist-ordinal, quoi. Ha me, mich bet c'hoant de ve enovlas, ma peus c'hoant, sur war mich bet aon mont, ho ba vich ase, mais mich bet, mich bet c'hoant de ve enovlas ben de vel nrase, quoi. An douar n'eo ket kalz a dra, barz an egor. Hag ivez, hag an zo buhez. Perak ha penaos eo bet krouet ar buhez amañ, met perak ne vije ket el aral, evel just. Zo goulennoù ar c'hon asambles o krouiñ bedoù diouzh an noz, dindan al loar, dindan ar stered.